tabukno twi tukui paidorop, tini horni 12ta ni pore hinkhe grohon tongo, aboni bagwi chwng sal tong sinino mwtai rinai, je wngmani kisa kisa khaino bukrok baroknai tangwi hinba grohon nang paikha hinkhe o prosad rok le tai bahai khe chanai ba, mamui hinkhe le muthungwi rok phano chai mano, prosad rokno bora tai muthung sinai, atingwi nai. Chwng datino mwtai rinai tei jotono no lamsogo, Lokhi Puja ni belai belai Hojagiri ni ba, jotono no kaham kwrwng khe Hojagiri mwtai rok rilai di. Lokhi Puja sin sao ma se Hojagiri ni muitu khlai ridi su. So ayang hwnkhe ma iko nai nai di. Bo hwnkhe iko khlai tongo. Ano tiyar khlai ri tongo. Ang hwnkhe tabuk mwtai sajwknai. Ani mwtai nai nai di kun phano khlai jakya. Obo khai chwng khai murti paiya. Chini khe rondok no Lokhi. Chini o rondogo no mairum dawi nai tonio. Tai o rondogo mailuma khuluma hinwi kaisa pathor chikon chikon bo tongo, naidi norok nugwi manani iko chini secret pathor. Nukha de? Ma aswk naithok khe sajwk rwmano ang bongo khlai ri rwkha. Iko oro hwnkhe obo khai obo bwrwi de hinkhe ma ama? Obo khai bwrwi ni oro. Biko sangke bini bwsa tei kaisa kai. Bwrwini nogo ta bwrwini oro ma bini khe. Omo se chwla do. Obo khai bwrwi. Oro khai kainwi tongo pathor. Hwnkhe tangwi nwng o kolok no ba rwsa kolok diba kiting. Kosom chwla ni khe. O pathor kosom hwnkhe chwla. Iko pathor. Ang ba o pathor kolokma no se chwla swnamwi tong bwla sa. Omo ba kiting chwla se hi. Iko omo logo. Kosom sabo. Hwnkhe o kwchak kwchak khe buma bwsa. So, iko omo khai pathor taisa kwchak kwchak. Hwnkhe obo khai chini Lokhi rok nokno tini phunugwi ri rwkha. So, tabuk yang saka tongo ma barini ma. Hwnkhe iko oro ma Lokhi tongo, chwng tak obono sajwknai. Oro tongo Ganesh mwtai chikonsa, Mahadev, Sri Ram, obo hai rok ta. O iko piyang tinta, chwng khe Lokhi puja o tinta buk rwo, hwnkha hinkhe yango romphe sui nahakha ang, hinkhe oro romphe rwnai chwng sabuk rok rwya romphe baino. Wansa rok sabuk rwo, borok sat prokar, pas prokar buk barogo, luchi rok swnamwi barogo, ruti rok swnamwi, payas rok songwi barogo. So, grohon bo tongo hwnkhe ba chwng haisi jotono Lokhi puja ni prosad rok hwnkhe chai miya rok mang se wngo hwnkhe chwng bisi kwbang khe khaiya. Tei se chini prosad bo kaitham, khalitham wngnai, mai khlai kaitham wngnai hwnkhe aboni bagwi kisa kisa khaino rwkha. Obono jaga se chagalak nai tongdo piyang bwswk tamo tamo rwkha hwnkhe. Oro urum rok khamchi rok rwbaikha, narikra rwkha, hinkhe tei thalik bai naspati apple no haikhe guriwi rikha, hinkhe tabuk oro teibo rwnai kheno. Yak kaisani bagwi khwlai tei phunugwi maya ta norokno. Motamuti complete wngkha, tei kaisa tongkho narikra rwnani tongkho, hinkhe obo haikhe sajwk baikha ang ani mwtai. Misti tinta jat rwkha, anaros rwkha, narikra laddu rwkha, murini mua rwkha, o amo rompheni mua rwkha, je manmani jotono rwkha. Tinta piyang same same. Chwng khe omo hai khe mwtai barwi, bo ani mwtai bo sajwgwi paibaikha. Ayang noksu rok jotono iko khai paibaikha, tabuk oro iko khai. Ani mwtai ready khaibaikha, iko tabuk khe ang mwtai barok sinai hinkhe. Mwtai barokmani bai khe phunuk sinai, phunuk manliya. Tongo ani logi soino rok iko. Iko bo twi bai chwngnai jat diya bati. Tei iko mo bo twi bai no chwngo naidi. Twi rwi chwngri tonio. Oi. Nwng omo tam di, ang omo tamnai. Do, do, akon. Ang bo tamno muchungo. Nok tamwi jaman bai hin tamla. Ang tam man. Kok khna di. Hai do. Nwng o khai di do. Tabuk ya ta, nwng haino tam gana bwswk ang olo olo khainai. Rwngo, rwngo. Do nwng tamla sobo. Chini tabuk mwtai ri tonglaio na. Jotono no happy Yes. Lakshmi Puja hindi ta. Lakshmi Puja. Jotono no happy Hojagiri hindi. Jotono no happy Hojagiri. Happy? Happy Hojagiri. Hojagiri. Tini khai tam hin, tini dino khai Hojagiri hino, semaka? Chwng tini tam manwi khoklainai. Nwng gogo tam tong? Chwng tini manwi khoklainai ta na. Tini manwi khokmani din si, semaka? Tamna, buini nong manwi ma khoknai. Nong nogo bo khoknai, tam tong nong nogo sade. Tamo chwng bo nong nong ni no khoknai. Omo bai Hondes. Hondes do. Dui jora. Tai ri baina naikha. Nini da. Hai biang sa nini dam dam. Iko, iko. Baji. Iko, obo khe camera baji, photo flash phone Canon ni. Obo khe baba ni kwcham si do, kwtal ayang phataro tongo. Hwnkhe bo khe iko ani baji, pop baji. Wa, Raikas tamjani bo, obo ang first time this year town songna naio. Omo bo first time duri baji. Hwnkhe obo khe taigino kwcham sokjak. Omo short baji, nogo thangwi jar sarjaknai. Hwnkhe tara baji tongo iko. Hwnkhe yango khai 25 round baji. Satung thangkha, tabuk khe twsa sinai obono. Bo haino hai teisa pun bahan no pun bahan tubjao khai chini nogo khai. Wak bahan mojang chana muchung suka ang bo pun balani simi. Omo se wak bahan tubuya ma chaya hwnwi hwnkhe pun bahan no pun bahan tubjao kha. Song tongjao kha pun bahan. Yang khai pun bubuk mosdeng. Hwnkhe mosdeng dengnai mosorok tiyar khaibaijak. Songchuka, songchuka wngkha. Tam twi rinai aboni pore khe. Twi rwi kutuk rwkha. Iko naidi pun buk mosdeng thoknai. Wow, taste khai paikha khai. Ani lighting naikhe de bwrwi borok ba ani je parisak khlai rwjajak kha. Rwngjajak iko hairok khai. Yango khe omono khe phatar twi rimi omono khe nok bising twi se risi iko. Nok bising twi rok se ri riso hai khe. Yango khai goi suksiru kom patla. Ombo soknai ta last o. Mo khe last o, mo marni bagwi da. Mo bisingo da. Bising tak baji soklainai dong. Turi wa bor hore. Obo bai obo last o soklainai. Ani chehara phunukdi, ani chehara phunukdi. Like, subscribe khaidi. Tei. Tei share bo khaidi o video. Tei. Tei. Tei tamo sade. Tei comment no swi phunukdi. Mung rom de. Happy Lakshmi Puja. Bahai. Chini video bahai nangjak. Chwng naithok. Eh. Boro soknai. Tudi. Sokliya saka o. Eh, nadi. Current tar buduk rok tongo. Bobo no soknai. Ha? Bo camera. Camera ni sikang soknai turi koro. Iko de yango yango ayang boro. Era de. Phari ano de. Doti. Deng deng. Doti. Camera. Camera baji abono. O ma mokol kanang nai jat se bo. Obo tini camera baje. Ih, hoto de baba. Kiting kiting, abo to re. Bere dera. Get lost. Spot ya ko. Emang se naithogo na joto thai. Tha rondok tola ta kaisa kopi baji tong na hani thane. Ehe, kolok jat thani ko ron, ching mwtai rwmani chuki tola naidi paper kosom. Ha? He. Nwng soka? He, ke oro ber de. Oro ber de, he sok de tabo. Ang sok man ta. He. Sok man ya tini. Khamya ko, khamya ko, e. Modek modek khai ri rikha. Hi ko, ayango dosi khamjak. Modek modek. Tamo bo aswk yak lori ri ba nwng. Ang kirio khamnani phano. O, nobo thandani bagwi bisi. Aswk mwkhang gan ta talang de. Hare, hare, wngkha. E, e. Kirom sidi. Fuse. Tak baba. Api, oro basa tong, oro basa tong, oro. Tak baji kaisa kotorma sokmani omo, pura saka thang perani kolokma to de, kolokma. O, aunty hai da. Nai de. Oro tong de. Oro ber de, oro ber de. Oro de songnai. I, yang no. I dosi sokok de. Ebo. Pakora jat blasa. E, aunty hiya, lo khe yang ni dosi kok thanai se. Oh. Sellotape se tongo oro. Sellotape se tongo oro. Ka, ka, ka. Bera dera. Kiru. Hey. I cannot look me at all, my God. Nukha. Tabuk bobo. Tang obo. Mo bunti jatsa nang sasaiman. Ha? Nang sasaiman. Bo thui paya ne, kaisa kai. Mo da. Nang bahai ke nang sasaiman. Om bahai ke sokna nang sido. Hingke haino oro di di phu. E, oro sok di di phu. Oro sok di phu. Iko nai di oro sijak. Iko fire here. Iko oro, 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 iko. Oro da? E. Om ba ha sing nala ha. Nwng aphuru di hini sijak. E, fire here. O kiting gori di hini sa. Swngjak ya ta. Thaising bwtwi khe tong ba, ati khe tong na, ati khe ye. E, anti khe. Ati khe. Ang saimaya. E, obo anti no wngna. 25 bar hachalo. Bwtwi khe songnai jabo no nwng oro songnai jabo. Magra thani kiri ta alo kha. Tam swngjak liya bo. Baji si sok laina rwngya wng tong lai khe se. Bwtwi khe jani sok. YouTube o se search khai ma naigra ono he da. Je pai songnai rok le sok. Oro to tongo nwng obo da nukba ang le nab naijak ya khuluk phuru. Ang no pai tubu. Duri baji. Obole ang to tei khe ma sakya kho. O, obo tei jat se. Paiya kho. Ba naithok lo hamsa. I kun hala ko bwthai naithok le. Iko, iko, yak khamnai ya. Naithok la samo bo. Ang khe wansuk tong, wansuk saka wansuk. Duri baji ting, kiching, kiching, kiching. Nai bahai khe jan. Omno swrwng lai ang tong lai swng khai. Mo, mo da. Mo si swng tong ta bo. Duri baji nadi ar habri diri kha. E, thwi thangkha, non samung bwthan dege bar bar. Ture ani. Soran nangya bo bokong kolok. Paina rw naikhe ba, paiya kho, tai khide. Iko yang naiside. Oro kutung phaio. Phaiya. Nwng sok bai khe tola ri do. Ayang lama tai khita de phiya ba. Oro tongnai. Ih, ayang o kathi jaga no hor kutung. Ih, ayang o tong de. Paiya kho, paiya kho. Oi. Hi ani bo ri de. Kwlai ni yakungo. E, aro ri de. Ding, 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 ding. Nukphai wngya da. Buino bolai. Ei, duri baji.